Jiko galak sabana kame saya sakete banyak jirawe 50 ampe aku di kabe 50 ampe jangan sampai sase yo di laut Cidawan tunggu urang gaek sumbayang subuh jiko berjalan hampir tak jatuh 27 aku di kayu si 27 adonan namu barang masuk ini tadi barang masuknya 27 ambil balik tim pos ojek lo sama-sama kita cari di layar apa masuk lo kecil lupa deh kecil lupa 27 di layar ada nak 27 ada satunya ada ampe puluh 50 ada orang pawuh baku 25 saiku apa mutri tali 75 akur seorang ada lain dia beli tim berarti 2 orang mana pe babang kalau 2 orang dia seorang atau diundi nampak tamuku dia gece seorang oke pak pacatan 2 kau nih hadiahnya salam ya pak kayak masih ada kupon ini sampai lah yo jangan capek mana ini pulang hadiah wak makin lama makin gadang alun lah yo dirantang tali dirantang Allah dirantang babi lintigo kini digoyang kali kita kuncang dik sampun pulau kini angkonyo ado si dawi anak gobarlo rajin sumbayang rajin puaso 53 kini umurnya si 53 di agian tando Allah tagak bandera parang kondesan saya di angin ribut adiakan 2 bekolah pulang adene bani hendak menurui 77 aku sapasang si 77 kini tak cabut alun ado tanpa kurang dan sana kembali batunya ambo kawin sayur bilangan bulan iyo sama bayarlah gaji abi bare dimakan menanti anak jobini 29 jari alun ado tampak nan sudi onde samsudin jobur hanudi lalu salah biasa ketiduran 88 aku terjalin 88 aduh sana tagan alun ado orang berkenan kini selikur tuan tahun aduh si guntur nayang marahu 21 cantik kini di kartu 21 alun ada orang maju baala kabanyo dicabui atau digoyang lari coki alun cuma dilambai-lambaikan dulu kuponnya tinggi-tinggi sana yang rajin melambaikan kupon mudah-mudahan dapat hadiah aja PJGD badak daka ado antimon batali tiali Allah sudah kalian dihoyak kita sambung dendang kembali Allah ditampi bareh ditampi jiko diindah badada juo Allah 10 pacar diganti pacar pertama takkan juo angko 10 dan sana isi angko 10 baaka banyak jiko pakain batorak-torai Allah bajam buah jawaban nang suto kok lai dape kato sesuai tahun di muko jadi nak adaro 22 datang sarangkai si 22 alun bapunyo urang pawah baku dolimo oi nan saiku pamutu tali urang jawah bagiring bungo jiko lai
Ayu Jawa diganti 75 di Agia Tando si 75 baaga banyo alun ado tampak urang dan mana rancak kaleng yo kita goyang kembali sana. Hei ibu-ibu yang di Bungkulu dapat kupon halo nama ibu tadi kuponnya di sudut itu bu 20.000 saja sih hadiahnya beko ada TV 7 balai inci siapa kira-kira pakai hadiah beko hati-hati jangan sampai yang ngui sana sampai nyoyo sama Rizli Mago kopi pahit sandaran gulonya datang dari Batawi tanang Agia Tando kalau angui rugi sendiri Allah barana itiak jo anso yo kuria di kapalonyo 35 aku dijago si 35 alun bapunyo Allah turun aku satanggo kok lai tahu tandokan sajo ado karam biasa tandang labe Allah baminya tangaku wali kalau papacar ajo tukang ojek nyoba raun satio hari 30 ampe nande nai dape si 3 ampe jang sampai sase saksi dan pakai cuma to cilale tantang pipinyo 85 kini di Agia Tando 85 dicabui atau digoyang kita goyang dulu lambaikan tinggi-tinggi kuponnya sama yang coki hati-hati se kurang padang gak kamu aduh mandi juga lah mencuci kain dan pandang adia batambah kayo raso indah adonan lain raso indah adonan lain Allah masak nasi kapal gulai coba dak jo sambarandang lai tarangan adia main bau cali ala udara sadang badendang si ampe puluh angko dipasang lantaran tabuke jujalo kata bawa pulo anak tanggiri deulah adia manijok mato di tengah malam menjadi mimpi 32 si 32 Allah pulang ajo mamuke ada pelau anak ketek-ketek 70 ampe aku di kabe 70 ampe coret sakete alun lai ado kurang mandake yo si jampang jago Batawi kurang bagak zaman company tapi nyotakoi kabakeh bini si angko satu jalan sendiri ada angko satu sabalah tapi tanya apa di bola ada yang coki ya yang coki mana cuma buat lihat kumpulnya dilambai-lambaikan tinggi-tinggi sana sadoyo ajar DJ Rizka tabang tinggi si burung alang tabang mencari ikan di laut kinilah sudah kale digoyang kembali batunya ambo caboy batandang tanah usah membudui yo Halimah si jando kayo rumah petike jendela kaco jiko umurnya satangah tua 52 aku tabal si 52 alun bapunyo Tanjung Tiram di Batu Baru tapi lawi lah
jumpa ras tantang ngerana, tantang menggoda, ras piring manggisku. Pagi nipu kau aku senembas, gagap ke aku, terbelas bandu, piring manggisku. Onde pila dengan Bali lah sandua di Bali, anak muda hey! Sudah digoyang kaleng di karua, cari angko nanti bo, tanang menjago, angwe ambo tak satu. Ranggae patah batung ke, oh, jiko bajalan marese sambilan balik kini tak angke, sambilan balik ado urang dapet capek mandake. Mana dia kita kalau bah, bekol habis dia kita baru nanggadang gitu keluar. Sambung batu kadatang, ada ngakan tarang-tarang, bara angko dipandang. Hey! Alah malang nasib si joki, tetagak tiang gantungan, sabale canak cari, sabale datang. Alun ado uranganan manang, sambung batu no sayang, bara angko dipasang. Ado jalur jongka pintu gua, mendaki jalannya licin, 72 tak jali. Dari Medan Tanjung Merawa, Simpang Jalan Kadeli tua, cari 82 itu diberi tanda belum punya. Akabat kurang di balakan, caboy atau goyang, kita goyang tuh salah sama lima kok jadi desa. Kau nak main lagi pintu angkor, main apa? Kau cabut batu kembali, para apa coki cabut batunya cie. Bara kini angkor didapet, tanah makabe, kalau sampai angui usah mau pe. Ado duo kini di mungko, belakang dio barapo, duo di mungkonyo. Barang sana di belakangnya, di mukonya dong kedua, di belakangnya di bara ada coki dah dong, udahlah coki, udah mak puput udah, tapi tak puput sucera. Ado sako di karate surenya datang, dari cewek kame, lata caboy si duo ampe, 20 ampe, itu angko dicoret. Aduh ampe apa coki sih lo karena mana coki lo alah sedia berapa penyo yang coki cuma ku cari dulu kuponyo diangkat tinggi sana sadonyo yo banyak ada coki yo campur ayo di Padang Panjang Sumatera Satu
Alun ado uranganan maur cabui batunya cie ni cabui batu cie abarat coki uni kita sambung batu kembali panglima orang kayu tanam 56 hey 56 angkonan datang alun ado manang alun ado sanang kembali kaleng digoyang kita goyang dulu sana yuk kita goyang dulu nanti detik kecerak apa-apa ibu-ibu yang belum dapat kupon ada masuk ah alat duit nanti kupon ya sama-sama kita cari lihat di layar aku tarik kiruat tadi barang 56 nya ada 77 ada 32 nya ada sabaleh 2 lalun cari di layar 2 lalun alun lah siapa nyoni tadi kau ni kalau 2 kan 2 bako ni silau loh bagarah ni 2 masih di buat luang ni seperti alai oke lambu DJ sabalis 5 kau digoyang kupanya yuk hey hey kalau lupa gua aja diantar kamu kok yang alun perlu kupon sampai diminta ke panitia 20.000 di situ ajar DJ anak kalah di bawah batu dipijak kalau nyolari tanang sana menunggu kalau sampai angoy usah emosi saya yang coba lain apa lah tadi udah apa lu dah coba sih lain coki udah alah coki barang dapat gonyo tersambung dia hati-hati sana yang coki jangan sampai angoy radianya makin lama makin gadang asik lah baca kak si mojo macan anak saiku lari ke hutan dan sangko inyo sabana kawan kironyo pagar makan tanaman barang konyo cari 58 sana tandokan alun ado tampak orang berkenan kembali batu disambung sayang asik masih ada hadiah untuk kupon merah dompet hadiah lain yang di belakang tuh balik medan kita sambung batunya sayang yo sair yang balain jalan antara mama juga manakan 69 alun ada mana 69 serius dah dong cari alun serius 1 ampe puluh 2 35 malang nasib si joki tataga tiang gantungan cie di kanan cie di kiri sabale akur seorang ada yang lain seorang mudah-mudahan ibu dapet barapo kini angko di kabe kalau sampai angui usah mau ke ada si bungkua urang paladang yo kaladang di ujung tanjung kalau lai pandai bain dua sama onde saraso bain dua kanduang angko limo berjalan surang angko limo tagak bakal luang alah ado tanpa kurang nan manang oh banyak sakit macam udah uni yang kalah jangan kecewa nak kalau banyak pemenangnya di bagian sedua bigel embo nak jadi coba li borong kita lagi hadiah 2 orang untuk ampe orang pemenang kok cabui angko nang paling kadang cik nan paling ketek cik dapat hadiah nang tangan punya nak jadi dapat hadiah dong mulai dari dulu kok ambil cik jangan ambil 2 kalau ambil 2 angus pasang kalau sampai amui rugilah surah angko 3 tagak di mungko di belakang nio barapo barang nyo di belakang di mungko nyo angko 3 di belakang nyo barang bapak ibu ada yang minta 1 ada yang minta 3 barang lain ada yang minta 8 yang coki mau nyo si bopo jadi dulu kupon yang coki hey
Kalau kaku gulai-gulayan, anak di pangku dibuaikan. Kalaulah gadang usaha melawan, beko menjadi si malin kundang. Cari 39 dari bobo situ. Ado 39 alun ado tampak urangan manang ranca dicabui batunya ibu abis ibu barak ini angkonan datang tandang-tandang sana mamasang uau tarong pakabau ada gua daga roda padati yosa banyak kelok maninjau barak kelok maninjau aduh sebanyak kelok maninjau ampe angko di silau ampe puluh ampe aduh main bau capek lah capek hadiah dijangkau yang warna merah saja nih di Bali kapan dia 20.000 saja 5 oleh kupon. Oke DJ berangkat sawari 5 angko sekali lagi kita goyang. Hey, sa. Ayo. Pannya abang kami lah kok kecewa. Sinanggar tulo Sinanggar tulo Sinanggar tulo Sinanggar tulo Hey, ado Khadijah rambut panjang kini rambutnya sainggo malu dahulu kita bakas ya sayang kini baca dong kurang indah tahu 30 datang 30 menunggu ada 30-an masuk angkanya ini masuk nih 30 lepan dua sebaris lepan dua yakin tadi kok Ibu main lah, Bu. Enggak main nih, Bu. Tangan tua, Ibu. Besok jadikan subuh. Jangan kalau acara makin lama makin seru, dia makin lama makin gadang. Tanam dan coki memasang abarapo kini angko dipandang alam pulang reo mana